significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario and the National Capital Region at 11:32 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16th, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Halton Hills, Milton. A severe thunderstorm warning is continued for Caledon. A severe thunderstorm watch is continued for Burlington, Oakville. A severe thunderstorm watch is continued for Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, and Caledon. A severe thunderstorm watch is ended for Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, Northern York Region, Pickering, Oshawa, Southern Durham Region, Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environment Canada has issued a squall warning for Western Lake Ontario at 10:53 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16th, 2013. Environment Canada has issued squall watch for Western Lake Ontario at 10:53 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16th, 2013. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 23h32, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour Halton Hills, Milton. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Caledon. Une veille d'orage violent est émise pour Burlington, Oakville. Une veille d'orage violent est maintenue pour Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton et Caledon. Une veille d'orage violent est terminée pour Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, région de York, Nord, Pickering, Oshawa, région de Durham, Sud, Uxbridge, Beaverton, région de Durham, Nord, et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, Sud. Environnement Canada a émis un avertissement de grain pour lac Ontario-Ouest à 22h53, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. Environnement Canada a émis 20 degrés pour lac Ontario-Ouest à 22h53, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. The Environment Canada forecast issued at 3:30